A very good evening and welcome to this week's edition. It's a special one, a special edition of the program Times Exclusive, airing on Times Network. I'm Brian Banda, your host. The program tonight is coming to you under the auspices of Rainbow Paints. In this edition of the program, we have been privileged to have the presence of the Right Honorable Dr. Lazarus Chakwera, leader of the opposition in Parliament and also the president of the Malawi Congress Party. Weather Shield, another brand from Rainbow Paints. This is Ultimate, an extreme high performance acrylic smooth textured finishing with ultraviolet absorption and maximum flexibility properties for wall finishes. A built-in fungicide to resist molds. Simple to use, quick drying, water-resistant binding power, low dirt retention, and hides hairline cracks. Suitable for use on all exterior walls, be it plaster, concrete, or brickwork. Available in a wide range of colors in 5 and 20 liter containers. Contact us today in Blantyre 01841 813, 01841 871, Lilongwe 01755 901. Email info@rainbowpaints.biz. Rainbow Paints. Peace of mind, part of the deal. Dr. Lazarus Chakwera, not quite often we have you in the program, so thank you very much for joining us tonight, and thank you for welcoming us. I'm here. So glad that we've been able to touch base. It's been quite some time. It's been quite some time indeed. So thank you very much for joining us tonight in this edition of the program. Let's go straight to business. Mr. President, if Malawians entrust you to be the President of the Republic come May 21, 2019, what plan do you have for this country? What would be your first 100 days like as president of this country? It's a very good question, Brian. I want you to know that I think the question should not be if Malawians, but when Malawians. You sound very optimistic. When Malawians give you the mandate to form the next government, what are you planning to do in the first 90 days or 100 days? And I want you to understand, first of all, that this country is still critically ill. It's like a patient in a hospital, and not just in a hospital, but in ICU, intensive care unit. What you need to do because of that is to administer the right kind of medication to get that patient out of hospital. You may say, why are you saying this? Because systems are broken down. Because there's too much theft of government resources and wastage. Because jobs, we're losing them by the day. And we would need to create an environment within that period where we give Malawians hope for why they choose us to form government. So we will have a budget that's going to be a rescue budget, a budget that will help create jobs for young people, and a budget that will help resuscitate the whole system, restructure government institutions, a government that will decisively deal with issues of theft. We will declare war on this to the end that that which is suffocating the life of this country is dealt with. Then this country will be free. So I'll give you an example. When we do have a budget, which will be the first budget, as a rescue tool, we will make sure that within that budget, we deal decisively with issues of blackouts. We will have initiated interconnectivity with Tanzania, with Zambia, with Mozambique. We will initiate independent power producers, as well as partnerships, private-public partnerships that will add to that grid within a very short period of time, and even some off-grid cases will happen so that blackouts will be history. Industries. So on blackouts in the first 100 days of your leadership. It's going to be history. It's going to be history? It's going to be history. And you could trust us because we will make this a first priority. You have to create an environment in which businesses can thrive, in which jobs can be created that create other jobs. So wealth creation is of paramount importance. Agriculture must be funded fully so that it becomes a lucrative area of business for young people as well as for everyone. For your information, this is still, to date, an agricultural economy. We want to make sure we change that, but you don't jump from where you are to where you want to be without taking care of this, because most subsistence farmers are employed half a year or maybe a little more than half a year through that. If they make money, because we have heavily restructured government institutions such as even state parastatals such as ADMARC to provide markets for these. If we have begun to put inputs as well as help with the farmer, the one that needs to benefit most. I can assure you that people will say, this is now what we've been looking for, and we want to be sure that we do that. We will make sure that in creating jobs, in creating wealth, in making sure we have dealt with government institutions to where they are given life, depoliticize everything. Let merit be what matters whenever people are put in positions. Make sure that the public service has all the professionalism that is needed. That will be the case that people say, oh, things have now changed. All of a sudden, everyone will be free to say, now I can perform because I'll be recognized for my performance, not because of my political affiliation. You know that corruption is a big issue in the country. I'm using if, you're saying we should not say if, we should say when. Yes. When, that's a sign that you seem to be certain that Malawians will vote for you. We have no doubts about that, and we want everyone to know. Olo kumudziko adziwe kuti bomali tidzakhazikitsa ndife, ndipo tikakhazikitsa munthu wakumudzi ndi amene adzakhale woyamba kuzindikira kuti zinthu zitiyendera dziko lili zikhala lokomera aliyense. So come 21 May, Dr. Lazarus Chakwera adzakhala president wa dziko lino. Anthu atavomereza konsekonse. Chifukwa ndikukuwuzani kuti ngakhale anthu amene wavutika chifukwa choti ulimi uju apindulira, waja adalima nandolo waja, kutcholo kuja, kumulanje kuja. Ku India nnapita mwezi wapita uwu, amaniuza kuti dziko lanu ndiye limene lidapusa ukana kusayinira kuti tikhale ndi msika kuno wopezekeratu. Lero tikugula nandolo ku Mozambique. Ku India 1.2 billion people amadya nandolo masana madzulo. Anthu ameneyo adandiutsimikizira kuti panopa boma likangosintha angakhale nandolo mmene mmalima kwanuyo tidzakuthandizani kuyika factory yoti tizikozeratu ku Malawiko tisanamtumize kunja. Zimenezo zidzakhalanso kuti nandolo uja wadula. Ndiye kuti Amalawi adzapindula, alimi adzapindula. Amagula Amalawi amagulitsa mtengo wabwino chaka chatha. Chasintha ndi chiyani? Chasintha kani chifukwa chone kuti Amalawi amene atsogolerawo adachita mzimezime, timatero kapena chichewa chake kuti tasayinirani apa, tiye tigwirizane, boma lanu ili boma lathu. Iwo aja nomafunanso zina pamwepo, nomafunanso zina pamwepo. Anthu aja adangoleka, sanasayinirane. Alimi azunzika. Poyamba paja ulandira 100 pa ujeni, lero sate. Anthu angokhala nandolo mnyumba, kuswana chochita, kuzuza Amalawi tiunena kuja nkumeneko. So boma lanu lidzapanga bwanji in first 100 days pa nkhani ya katangale? Katangale, katangale ngosafunika kumamwetulira, osamachita zosisitayi, osamati mkaluma nuuzira ngati muja amachitira khoso, iyayi. Ndiye ife tifuna kuti mukumbukira kuti ku parliament ife danena kuti Anti-Corruption Bureau, bungwe limene limagwira ntchito ngati imeneyi yoonetsetsa kuti athane ndi katangale, akafufuza akazipeza zithe msanga, akhale pawokha, asamakhale mkhwapa mwa anthu andale, asakhale mkhwapa mwa executive, asakhale mkhwapa mwa president. Adatikanira ku parliament kuti ayi, zimenezo iyayi, mphamvu president wosazichotsa mwa president. Ife tikunena kuti ma institution ngati amenewo, mabungwe ofunika ngati amenewo akhale pawokha. Tidzayika lamulo chifukwa parliament yoyamba ya budget idzakhozanso kuonetsetsa kuti tachita pass legislation that makes the Anti-Corruption Bureau fully independent and given sufficient money and mandate to operate without fear or favor. Mtsogoleri wa dziko ndiye asamanene kuti failo itabayikani apa, koma iyo tayilondolani. Siziyenera kutero. President samanga anthu aya. President akhale woti akupereka ma policy abwino wonena kuti dziko liyende bwino. Tsono amene akunena kuti ndidzawamanga sakulankhula bwino? Eyayi, president ntchito yake sikumanga wanthu. President ndiye kuti tazikhala betu za ndale tsopano. Chifukwa akakuona nkhope ngati yanuyu, ah, nkhope iyi ndimayidziwa, ndiye kuti uyu msamange, nkhope iyo, ah, yunipira, mangani uyu. Tikuti president asamakhale ndi ulamuliro wonena kuti wakuti mumange, wakuti mumange, ndiye kuti dzikolo siliyendera malamulo. Tikuti mabungwe amene akuchita zimenezi asachite chifukwa chouzidwa ni president, ine ndidzachita, ndidzakumangani, iyayi. Mabungwe akakhala oti apatsidwa ntchito adzamanga wanthu kolingana ndi milandu imene ilipo, osati chifukwa choti wina wauza. Mr President, 5 months ago chipani chanu chidakhala ndi a national convention, ndipo inu munasankhidwa kukhala president komanso candidate wa 2019 pamasankho. Before the convention panali zokambakamba zambiri. Tinene kuti convention imeneyi yabweretsano bata ku chipani cha Malawi Congress? Komatu mudziwe kuti zokambakamba zambirizi nzongokambakamba zimene zimakhalapo ku anthu. Kunena za chipani, chimayenda mwachindunji ndi pulani imene idalipo, chifukwa nthawi imene mukambati sanachite convention, kulibe chipani Malawi muno chidapangitsa masankho kuchokera ku Chitipa mpaka na ku Msanje, kulikoma kuti kukhale makomiti atsopano amene anthu vanena kuti inu mutsogolere apa, inu mutsogolere apa, zinthu zimene sizidachitikepo patapita zaka za nkhaninkhani. Kunalibe chipani chimene ngakhale pa by-election ya October chaka chatha chidawina 85% ya mavoti, chifukwa choti anthu waona kuti uku zinthu zikuyenda, zagwira msewu. Mmene timakonzekera convention, zinthu zina zimene zinalipozo zinali zinthu zofunikira kuti tiziunike. Tsono ikatha convention tione kuti tizipitiriza kuyenda bwanji. Ndiye convention idachitikadi mwamtendere. Tinali woyamba mwazipani zina zilizonse Malawi muno kuchita zimenezi. Tidapereka chitsanzo kuti wena amatifunira mwina zisachitike, zidachitika mwamtendere, mwachifatse, anthu nkukhala pa mipando, aliyense. Kuchita zimene ankafuna kuti chipani chichite. Ndiye tsano titatha convention, ndiye tikupitiriza tsopano plan ija yonena kuti tikonzeka bwanji kuti tiyambe kutsogolera dziko lino ndi kuwatumikira Amalawi chaka chamawachi. Before convention, ena amakudzudzulani kuti simunali, munali indecisive, zimakuvutani kupanga chiganizo pa nkhani ya a Richard Msowoya. Kodi Msowoya tsopano anachoka mchipani cha Malawi Congress, mukayang'ana mbuyo nkhani imeneyi ngati president, mukuona kuti mudayiyendetsa bwino ya Msowoya? Kuti Msowoya ngati anali ndi nkhani yoti tiyendetse bwino kapena tisayendetse bwino, inetu ngati president nimafunika nizimvera anthu, nizitchereza khutu. Anthu azikhala wamasuka kulankhula zakukhosi kwawo, kaya akudandaula, kaya ali kutsutsa, kaya alupereka mfundo zimene iwe mwina sunaziganizirepo. Uzimva zimene zija usanachite china chilichonse, osanguti wina akalankhula chonchi, mwina akukhala ngati alankhula motsutsana nawe, ndiye iwe basi ndithana naye. Aa, ndale za mtundu umenewo ine sinchitayi. Ndimafuna kuti Simuchita ndale zothana? Aa. Dr. Chakwera? Zimenezo ayi, inenso zimenezo ayi. Ine ndimafuna kuti anthu mpakana afotokoze zakukhosi kwawo, tidekhe kuti tisamangodudukira zinthu, koma timvetse kuti kodi chachitika ndi chiyani. Ndipo ngati kumvera, kukhala president womvera zimene anthu akudandaula nkulakwa, ndiye kulakwa kwanga. Koma timafuna kuti zinthu zidziwike mtu wake. Ndipo zina tere mwaziona, ine amene aja ndimalemekeza kufikira lero, ndiwafunira zabwino zonse. Nthawi yonse vachita bwino ku parliament ali pansi pa ngati speaker wa Malawi Congress Party. Palibenso china chilichonse chone kuti ukhoza kufuna kuti uthane ni munthu ayi, koma kuti mumvetsetsane, zinthu zikhale bwanji. Zimenezo tere zidatha bwinobwino mwamtendere. Adachoka ku chipani cha Malawi Congress. Adachoka ku chipani cha Malawi Congress, Ayub Peter. adatitsanzika, adatilembe ndika. Ineyo ndilakalaka aliyense atakhala ndi ife, koma chisankho chimakhala ndi munthu aliyense, ndipo dziko la Malawi limavomereza kolingana ndi malamulo a democracy kuti aliyense ali ndi ufulu kupita kumene angafune. Tidafuniranso zabwino. Akamalankhula zimaoneka ngati kuti simunakonde a Msowoya ngati chipani komanso ngati inuyo ngati president. Moti inu mumamva kuti zimenezo zikhala zoona? Amene adamenyera kuti tichite kampeni yoti akhale speaker nda ine, ndawaloza kuti akhale running mate ulendo kuja. Ine pa caucus, pena aliwonse mtafunsa akakuza, ndidafotokozera kuti tiye tichite feature dzina ili. Tonse tidagwira ntchito ndipo tikugwira ntchito mogwirizana. Kusakukonda munene inuko, ndiye ndindathandiza chani? Kapena mwina adafotokoza, koma na kwa ine ndimapatsa ulemu woposa, ndipo Mulungu awadalitse. Kotero kuti pano ndi speaker koma sali ku Malawi Congress Party. Ngati chipani, popeza adalowa ngati Malawi Congress Party, muli ndi apilo ina iliyonse ku parliament kuti mwina achoke, kapena muzisiya chonchi mpaka tifike 2019? Ah, ine ndilibe nkhawa ni zinthu za mtundu umenewo panopa. Masomphenya wathu niwoti miyezi yatsalayi tikukonzeka bwanji masankho a May 2019. Mr. President, mwakambapo za a brand new MCP. Kodi MCP imene inu mufuna, imene inu mukuyendetsa pano, ndi MCP yotani? Mukamakamba the brand new MCP, ndi yotani? MCP chipani chija chidamenyera ufulu ku Malawi kuno kuti tikhale ngati dziko loyima palokha. MCP ili ndi National Executive Committee yatsopano. MCP ili ndi atsogoleri atsopano Malawi yonse amene adasankhidwa chaka chapitacho. MCP ndi kutsogolera ineyi, imene tidayamba utsogoleri wake pa 2013, ndangosankhidwanso kuti ndipitirize MCP imeneyi. Ine ndili wokondwera kutsogolera MCP imeneyi chifukwa ikupereka chiyembekezo kwa Amalawi kuti MCP. Itithandiza, ititumikira moyenera. Zitsanzo zimenezo zilipo kale, chifukwa ife tulimbikitsa MCP yakuti ikhale antchito a Malawi, osati mabwana pokhala pamtu pa Malawi, koma anthu oti atumikire. Ndimafunsa funso limeneli, honorable leader, chifukwa chonena kuti many people still harbor a lot of hate mu mtima mwawo, mmakhala mkwiyo, udani ndi chipani cha Malawi Congress Party chifukwa cha zimene chipani cha Malawi Congress Party zinachita, zina mwina 30 years ago, mwina zina 40 years ago. Anthu ambiri adasowa mdziko muno, ena adamenyedwa, ena anaphedwa chifukwa chotsutsana ndi Dr Banda. Kodi anthu amenewa, ena akutionera, azibale awo akutionera pano, ena anatisiya, mungauze chiyani Dr Chakwera? Tsonotu ina Brian, mukumbukire kuti dziko lino kudali chipani chimodzi kanthawi kena, MCP. Ndipo tisaone ngati ni zochepa zimene anthu amadandaulaza, chifukwa ndi mbiri ya dziko lino, nzopweteka. Koma mudzindikirenso kuti tonsefe mbiri yathu ndi imeneyo, sitingasinthe. Ine sinali mdindo mu MCP, koma ndinali mdziko muno chimodzimodzi. Wena onsewa anu mukuwaona mzipani zinawo adali komweko ku MCP. Wena atsogoleri amene ankatsogolera MCP, zimene mwanena zija zuchitika, alipo lero. Wena adamwalira, nzoonadi, koma wena alipo lero, mukhoza kuwapezanso mzipani zosiyanasiyanazi. Ndiye mkati MCP idachita zakuti zakuti, ndi Amalawi amene adachitirana nkhanza Amalawi anzawo. Zimenezi zimene ndikufuna ine kuti zisachitikenso. Pofunika kusinthika kwa maganizo wa Amalawi tonse, osati MCP yokha, koma Amalawi tonse. Kodi inu simudaonepo kuti nthawi zina zikumadabwitsa kuti ngakhale tili nthawi ya multiparty, chipani china chikawina nkulowa mboma chikumakhalabe mchikhalidwe ngati cha MCP imene mukunenayo? Zimene tikunenazo zimenezo zisachitika. Anthu amene aluzunzika lero, anthu amene aluphedwa lero, anthu amene sakusamalidwa lero, kumachitidwa nkhanza lero, zikuchitikatu lero, si za nthawi imeneyo, koma chimzimucho nchomwecho. Mpofunika chiwanda cha mtundu umenewo chichotsedwe, osati ku MCP, koma mdziko muno. Chiwanda chimenecho chiliponso mzipani zina. Ah, kodi zimene ukamba zikuti mzaka 20 zapitazi anthu ena aphedwa, ndikukamba za MCP ngati? Iyayi, koma ndikunena kuti chimzimu choyipa choterezi chikadalipo. Nchifukwa chake ine ndimathawa nthawi zina kuchokera ku mapemphero ku Chiradzulu, kumenyedwa, kuma zochitikatu chaka chatha chomwecho, kugona pamuhanya kuRumphi, wena sabata latha lomweli galimoto zawo kutenthedwa, mwina ndi masabata 3 apitawo. Chimzimu choterechi chomafuna kuzuzana, chofuna kukhaulitsana, chofuna kuthana, ni chimzimu choyipa. Dziko lonse lofunika linene kuti zimenezo sitizifuna. Kaya mwanimvetsa? Ndikukumvani. Sikuti ndi MCP chifukwa choti MCP inalipo nthawi imeneyo. Tikakhala ndi corporate responsibility and face up to this, then we will have true transformation ngati Amalawi. Tere ineyo ndikhoza kukuwuzani kuti zinthu ngati izi, Angwazi asanamwalire, president woyamba uyu, adapepesa ku mtundu wa Malawi. Ine ndalankhulapo kankhaninkhani monga mtsogoleri wa lero wa MCP, kupepesa kwa Malawi kankhaninkhani. Ndipo sikuti ndikatero ndiye kuti ndinene kuti padalibe zoyipa zidachitika. Sabata ilo lapitali tinali kumwanza, tinapita kuthambani, tinakaona zinthu zimene chichokereni cha chifereni cha Angwazi. Palibe president wa MCP adapita kukachita zimenezi, ndapitako ine. Anthu amene lero akuti chipani cha Kongeresichi tiyanjana nacho, akubanja la Gadama, kaya mabanja wena aja amene mudawadziwa, wina mpakana kuchikwawa lero afuna ayime pa tiketi ya MCP pa mpikisano wa chaka cha mawa pa masankho. Chifukwa nchiyani zimenezi, Francis, mwana David Francis Chiwangawa? Chifukwa chani zikuchitika zimenezi? Chifukwa aluzindikira wanthuwa. Kuti sichakwera ngati mufuna kuti anthu ena kuti mwapeze kwinapo amene akhoza kukuuzani mbiri ya zimenezi akadalipo Malawi muno. Ineyo, I will establish a truth and reconciliation commission once we take over government to make sure there is genuine healing in this country, chifukwa ngati wena apempha chikhululukiro, because hate will not take us anywhere. Hate is a destroyer. Bitterness is a destroyer. I will make sure there is genuine healing in this nation so we can all progress together, chifukwa tili dziko limodzi. So you are going to do special prayers when you become president? Not just special prayers. I'm talking about a truth and reconciliation movement or commission kuti vanthu akhululukirane zenizeni. That you are going to do. That I am going Why to are you not? Why are you not going? Why are you not doing it now? I want to do it. No, I have already done that, kumapepesa, koma zimene ndikufuna kunena panozi, chifukwa choti ndili ndi mandate yolamulira, yotsogolera, yotumikira, tikwanitse kuyanjanitsa Amalawi tonse pamene titanthauza. Historically, mukudziwa kuti chipani cha Malawi Congress Party chinachita build zinthu mdziko muno. Kodi mutakhala kuti Amalawi akusankhani 2019 kuti mukhale mtsogoleri wa dziko lino, in terms of infrastructure, muli ndi tsogolo lotani la dziko lino pa nkhani imeneyi? Tsogolo dziko linoto, mwanena bwino kuti foundation idayalidwa na foundation ya zachitukuko, foundation ya ulimi, foundation ya ma infrastructure amene alipowa, ku nkhani ya maphunziro, ku nkhani ya zachipatala, za umoyo, ku nkhani ya misewu. Zinthu zimenezi zifuna timange pa maziko amene aja, nkuonetsetsanso kuti aliyense wogwira ntchito achite zinthu zofunikirazo. Ku Malawi kuno tili ndi misewu pafupifupi 15,000 kilometers. Only 4000 of that tidayika thala. Ife tikufuna kuti no less than 8000 tikwaniritse kuyika thala, ndiye kuti talumikizitsa dziko lonse, ndiye kuti tidzakhala ndi total term yoyamba imeneyo tikangolandira ulamuliro kwa Malawi kuti tsogolerani, tumikirani, tidzaonetsetsa kuti tichite zimenezi, komanso tichite recapitalize masukulu wonse. Mwana asakhale pa dzuwa olo pa mvula olo pa tsinde pa mtengo kuti akuphunzira. Mwana asakhale pansi apa kuti akuphunzira. Mwana aliyense akhale ndi kompyuta. Ife kale timalandira masileti, lero masileti amene aja akhale a kompyuta aliyense. So, computer for everyone? For every child. And zimenezi It's a tall order that you I know it's a tall order, but it is a doable thing. It is. Mudzazitenga kuti ndalama? Ah, tikazitenga kuti ndalama. Ndalama Ndalama mudzazitenga. zosaluku basi. Kodini muyese kuti nzochepa? Munthu ukhoza kuba mbuzi kumudzi, mbuzi imodzi, koma wena akuba mbuzi zonse za Malawi, kuphatikiza kunena tu ndalama zakezo. Mtati mwachita kwa mchone ndalama Chabwino. kuti mbuzi mamiliyoni Malawi muno. So ifeyo, aliyense mwa vana vathu tikhoza zimenezi. Kwina zachitikapo kale, wena atitsimikizira kale kuti nzotheka, ndipo tili kale ndi ma contact ndi anthu akuti vana akhoza kuphunzira bwino, anthu akumudzi ndi amtawuni. Vana akumudzi ndi amtawuni nthawi zina kusiyana zochitika ndi kutsekuka maso chifukwa pali kusiyana. Ife tionetsetse kuti zimenezo So zisakhalepo. Desks for every child, computer for every child. Chifukwa kuti tichita create more jobs, chifukwa anthu oti achite zimenezi ali mwamuno m'Malawi. Ndemwe ndalama zochitira ntchito imeneyi mudzazipeza muno? Tikuti tikhala ndi budget yoti anthu na mukangooneka kuti mwasowetsa wamtambamo, mwapita. Tilibe zonena kuti tiseweretsenso izi nkumasisita kuti anthu aziba ndalama za boma. Ndalama zikubedwa za nkhaninkhani, ndalama zikuchutsidwa ku dziko lino za nkhaninkhani, zimene zikhoza kugwira ntchito m'Malawi muno yoti tikhale ndi dziko limene aliyense dakhoza apo matsopano zili bwino kwa vana wathu na adzukulu wathu. Let's talk about agriculture. Yes, sir. Mukudziwa kuti lero farmers, they don't have markets for their produce, zimene zapangitsa agriculture kuti isakhale attractive even to the young generation. Sadly so. Anyamata amene amayenera kumachita za ulimi akuona ngati nzopanda phindu chifukwa the markets are not there. Kodi pa nkhani imeneyi mudzachita bwanji? Lero fodya is no longer attractive like it was 20 years ago. Dr. Chakwera, tili ndi Amalawi ambiri amene akulima, malo molemera akusaukirasaukirabe. Munakambapo poyambirira paja kuti anthu alima nandolo, there are no markets for nandolo. Kodi masomphenya anu pa nkhani ya ulimi mdziko muno ndi otani ngati Malawi Congress Party? Ife ngati Malawi Congress Party ndife otsimikizika kuti tifuna mlimi wakumudzi ndi akhale nambala 1, ndipo ameneyo athandizike, mayi, bambo, mnyamata, mtsikana, athandizike mokwanira. Tifuna kutsitsa mtengo wa fetereza kwa aliyense. Tapangana kale ndi anzathu amene tidzakhazikitsa mafakitale opanga fetereza ogwirizana ndi nthaka zakumalawi kuno m'madera osiyanasiyana. Muyankhulana kale ndi anthu musanalowe mboma? Tikuti ifeyo takonzekatu. Izi zitu si nkhamba kamwa, takonzeka. Anthu amene wawa adzathandizanso kulemba zintchito anyamata athuwa pogwirizana ndi Amalawi, chifukwa sitifunanso kampani zomatenga zinthu za Malawi nkumasaukitsa Amalawi. Ndiye tifuna tithandizenso kuti kumidzi kuja, kale timati makalabu, masiku ano timati ma cooperative, akhale magulu magulu ndipo azilima ngakhale pa hektala imodzi ija, zimene panopa ni bwana Khasu sakupindula mpang'ono pomwe. Pa hektala imodzi ija azipindula 5 to 10 times more than they do now. Akatero quality ya zimene akulimazi, osati mbewu ya fodya yekhayi, koma mbewu zina zonsezi, chifukwa mbewu zingaponso zizikhala zitetezedwenso monga ngati fodya uja. Anthu tikuti alemera simnadzaonenso, ngakhale achinyamatawa anena kuti, "Ah, ifenso tsano tikatsegula munda pakuti pakuti," chifukwa azikhala ndi market, msika wokonzekeratu. Ifeyo chimene tifuna tichite nkuti titsegule bwinobwino njira zakuti Amalawi mukhoza inu kulemera zenzene. Tisinthanso chaka cha boma chiziyenderana ndi nkhani ya ulimi, kuti bajeti ikachita pass anthu asamakalandire fetereza pa January mvula yagwa kale, koma azikhala kuti ali ndi mwayi ogula mwamsanga chifukwa bajetiyo yachitikanso mwamsanga. Kuganizira zimenezi nzimene takoza ife, ndiponso ndikutsimikizirani kuti Amalawi achita kuona kuti koma anthu amatiganizira, chifukwa amene alupindula ngakhale pali panopa ndi bajeti yonse yokhudzana ndi agriculture ndi anthu apakati mpakatipa woti azikubweretserani zinthu. Alimi aja akukamidwa mtoto wonse, khanga ukama mkaka ng'ombe, kukamidwa woti sakupindula chilichonse. Misonkho akaduladula zina zonse zija, munthu angopita kumudzi khuma khuma. So amene akupindula salimi yayi? Iye salimi, akamazunzika, akamalira alimitu. Inetu ndimayenda kumidziku, anthu akuti dandaulira kwambiri. Ntchito amagwira Amalawi ni anthu odzipereka kwambiri. Tiwathandizire kuti agwire mothandizidwanso ndi makina, machine, chifukwa tikachita commercialize and truly make sure kuti people are now using machinery, not just the machine of a little hoe which we've used since I've been around. No, that thing is for subsistence. Subsistence living and subsistence philosophy ni zalero lero. This country is able to produce, even in terms of food, it's able to produce food for 5 years that could be there in storage, even if the next 5, 4 years it never rained. This country has that ability and that capacity. You're talking of Malawi or you're talking about the different countries? I'm talking about this nation. That we can produce enough for 5 years. We can produce enough for 5 years, even if those 5 years no rain ever came. Your thoughts, Dr. Chakwera, on fertilizer subsidy? Are you going to maintain the status quo in as far as fertilizer subsidy program is concerned, or you have a different plan? What plan do you have? Pulani yathu njomveka bwino, takhaso tili kuitchula nthawi zonsezi. Subsidy iyi ni subsidy imene ifeyo tifuna tichite phase out moyenerera. Anthu aliyense wachita kafukufuku waonera kuti amene akupindula salimi kumidzi, akupindula ni anthu apakatikatipa, ndipo ni nthambi imodzinso imene yachulutsa kuti katangale asachepe kumalawi kuno, ndiponso wayambanitsa anthu kumidziku. Ayimsubiri. Mafumu ni anthu awo. Ayambana? Kumakhalatu kunyozana mtundu wonse chifukwa cha kuponi, anthu osapatsana ulemu. Tikuti ifeyo titsitsa mtengo universally, tionetsetse kuti zipangizo za ulimi zonse zikhale zoti alimi ali nazo bwinobwino, tiwathandizirenso ndi malimidwe amene apindule nazo koposa, komanso tiwapatse market wake, msika wake. Zikatero zinthuzo anthu akondwera. Iwo amene amachita propose universal subsidy amanena kuti imapindulira anthu olemera kale. Mudzaonetsetsa bwanji kuti it's not being abused? Abuse ya system ya subsidy ilipo pano, evidence yake ndiyo ilipo kalekale. Ifetu philosophy yathu, tikamve ngati Chingerezi chachichewa, philosophy yathu njakuti tikhale ndi inclusive. When I'm using this phrase, I just saw that even yesterday, this phrase inclusive capitalism. Wina asatsalire kumbuyo ayi. Musamanene kuti anthu ena awapeza wopeza bwinowa aleke kupeza bwino ni cholinga choti wosapeza bwino apeze bwino. Yayi, aliyense apeze bwino. Aliyense akapeza bwino, dziko litukuka. Kunyanja madzi akamasefukira, bwato lilonse liziyandama, laling'ono ngakhale lalikulu. Ife maganizo athu ngakuti kumudzi anthu akaleka zomangoti alima kachakudya kowasunga tsiku limenelo, mudzaona kuti anthu omwe aja adzanena kuti koma tsano tayamba phindu ndi ulimi uja, osati kungosunga chakudya cha lero, chikakhala mkute basi, mkwataya, ndiye kuti njala, tipatse nkoni chakudya. Kodi dziko la mtundu wanji 50 plus years kuyambira nthawi ya independence tikadapemphapempha nchakudya chomwe? Tikunena kuti Mulungu adadalitsa zedi, tili ni dziko ni nthaka yabwino, tili ndi madzi, nyanja yoyenda dziko lonse, mitsinje yabwino, madamu amene tidzayikeayikewo, ndiye kuti kuzidzakhala zakudya mpwechempweche, Chichewa chino matero. Tikambepo pang'ono za mining. O, nkhani ya migodi. Mdziko muno akuti muli miyala yoti titayipeza, kugulitsa kwake akuti ndalama zambiri, tikhoza kutukuka kwambiri. Kodi inu zimenezi muzidziwa? Nanga boma lanu la MCP lidzapanga bwanji? Chifukwa pakukhala ngati pali chipwirikiti mdziko muno pa nkhani imeneyi. You are saying kuti you are ready to govern. Kodi muli ndi mfundo zothandizira kuti mdziko muno titukuke? Mukumbukira nkhani ya Kayelekera uranium? Yes. Amene adapindula sakudziwika mpaka pano, kapena inu mwina mukuwadziwa amene adapindula. Kodi nkhani ya migodi mudzayilondoloza bwanji, Dr Chakwera? Brian, mumvetsedwe, dziko lino nlolemera, dziko lino lili ndi chuma chimene anthu tikuseweretsa nkumakhala anthu osauka. Mukhoza kuona za uranium kumpoto kuja, sipakayelekera pokha paja, ma deposits ena aliponso pena ndi pena. Tili ndi miyala ina mu Mzimbamu, tili ndi miyala ina mcheumu, kulilongwe kuno kuli miyala ina. Tikhoza kukamba zonsezi zopya, ma rubies, bauxite kuja kumwera, gold amene. Golide mpaka. Hey. Tsono suja nangana ne kuti ayi, tayendayenda tindege, taunikaunika, tatani zimene zija. Tsano anthu amene akumapatsidwa zimenezi ngochepa. Mukuona kuti anthu akungoti, apapa nagula malo yawo, nagula malo. Phiri ndatenga iyi. Phiri ili ndagula. Iyayi, number one, boma lathu zachisawawa ayi, sitidzalola kuti ma contract woti inu chitani zakuti zakuti zizisayinidwa ku State House, aa, zizisayinidwa na anthu andale, anduna, ayi, koma ma professional. Amene amadziwa zimenezi, ndiye kuti pakhalenso malamulo wake. Mpaka tatu lero lamulo la lokhudza za migodi, extractive industry, zinakhala kale drafted, zikukani kubwera ku Nyumba ya Malamulo. Chifukwa chani? Chifukwa choti wena akudyererapo zinthu zimenezi. Sitifuna, chifukwa ati aliyense amavomereza kuti nkhani yakayelekera sinayende bwino. Nthawi zina ndamva president amene akukambapo kuti ayi, sikufuna zizachitika ngati zakuyelekera. Amadziwapo chani? Yayi, Amalawi apindule. Kampani zimene zizibwera kuno zizikhala zakuti zavomerezanso ndi Amalawiwo kuti adzachita ntchito zotukula miyoyo ya Amalawi. Ife kuno tisangokhala kapolo mdziko mwathu momwe, anthu ena nkumangokumba zinthu, umaona kuti aya bangotenga fumbi chabe, masampulo, zaka zingapo umangotenga fumbi, kenaka basi zakanika. Iyayi, kudziko kuno kuli chuma cha nkhaninkhani. Ukunso kwagona kumene dziko likhoza kulemerera mwamsanga tikaziyendetsa mwadongosolo. So zimenezo mudzazipititsa ku parliament kuti Ife tidzapititsa ku Inu parliament. simudzaopa kuzipititsa ku parliament? Nikaopa chani ine? Mwina nanunso mudzakhala mudyerera momwemo. Ine nufuna nditumikire Amalawi. Mwina nanunso mudzakhala mudyerera momwemo mu migodi. Umadya zingati? Umagona mabedi angati? Umakhala cha mtundu wanji munthu mdziko? Tiye titumikire dziko lino, tilikonde moonadi, tikonzekere zinthu za ana athu na adzukulu athu. Dr. Chakwera, we have to take a short break. We'll be back with you in a Oh, moment. thank you. In case you're just joining us, iyi ndi programu ya Times Exclusive. It's a special edition. Tikulankhula ndi Dr. Lazarus Chakwera, President wa Malawi Congress Party, komanso leader of the opposition in Parliament. Ngati mwangotipeza kumene, Times Exclusive, ndine Brian Banda. Tichite break pang'ono. Akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi a Rainbow Paints. We'll hear from them. Tikabwerera tilankhula zina za ndale zimene zikuchitika mdziko muno. Musatalikire. Weather Shield, another brand from Rainbow Paints. This is Ultimate, an extreme high performance acrylic smooth textured finishing with ultraviolet absorption and maximum flexibility properties for wall finishes. A built-in fungicide to resist molds. Simple to use, quick drying, water resistant binding power, low dirt retention, and hides hairline cracks. Suitable for use on all exterior walls, be it plaster, concrete, or brickwork. Available in a wide range of colors in 5 and 20 liter containers. Contact us today in Blantyre 01841 813, 01841 871, Lilongwe 01755 901. Email info@rainbowpaints.biz. Rainbow Paints. Peace of mind, part of the deal. Ngati mukungotipeza kumene, tili mgawo lachiwiri komanso lomaliza la programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Ndine Brian Banda, ndili ndi Dr. Lazarus Chakwera. Iwowa ndi president wa chipani cha Malawi Congress komanso ndi mkulu wa mbali yotsutsa ku Nyumba ya Malamulo. Tikulandireni kachiwirinso ku gawo lomaliza la programu yathu iyi madzulo ano, Kwambiri. Mr. President. Until a few months ago, Mr. President, chipani cha Malawi Congress Party chimaoneka kuti ukamaona umaona kuti chikhoza kuwinadi kapena chiwina 2019 elections. Koma kubwera kwa a Saulos Chilima amene akuyendetsa tsopano United Transformation Movement, zikuoneka ngati kuti kubwera kwawo kwachita change political landscape. Funso langa nlakuti, kodi inuyo Achakwera, do you feel threatened? Mukuchita mantha ndi kubwera kwa a Saulos Chilima pa political scene? Mwatero Museka? Mwatero funsa kwake. Kodi sindafunsa bwino? Funso lisira bwino, eh? Hayi, mwina mwafunsa bwino, mwina mujufunsa bwino, chifukwa ukamachita mantha kapena kukhala threatened, ndiye kuti. Pali kena kamene kalipo pakati pa inu anthuno, koma ineyo ndi a vice president timalankhulana bwino, timacheza bwino, ndipo palibe choti kuti ukhoza kunena kuti uchita mantha ndi wakuti wakuti, ayi. Mukanena kuti kubwera kwawo, angati abwera lero. Osanabwere. Mese ni munthu wamkulu kodi? Mukambalo za vice president a dziko lino, sanabwere lero. Kapena mufunena kuti vatsogolera gulu ili limene tsopano afuna kuti iwo akayime pa ballot ngati president wa dziko, koma pano tikamba pano si munthu watsopano ayi, ndiye vice president, wakhala vice president zaka zinayi zonse zapitazi. Si munthu wachilendo m'Malawi muno kapena pa nkhani za ndale za ku Malawi kuno. So funso langa ndilonena kuti simukuopa kalikonse? Ah, inu mudaonapo dzuwa luwopo utuluka chifukwa chone kuti kuli mitambo kapena mvula? Ife tutidagwira msewu, ndiye tikuyenda kolingana ndi pulani yathu. Tikufuna kuti zimene takhala tikuuza Malawi zaka 4 zapitazi, tipitirize zimenezo. Ngati munena kuti kubwera kwawo chifukwa chonena kuti wanena kuti ine ndifuna ndiyime pa mpikisano wa upresident wa dziko, imeneyo ni nkhani ina. Koma zimene mponso ni ayamike chifukwa zimene akhala akulankhulazi zimene takhala tikunena kumbuyo konseko. Ndiye tsano kukhala ni munthu wamkulu kuvomereza kuti koma mwakhala munena zenizeni, atithokoze chifukwa tsano pakhala ngati umboni mkamwa mwa anthu awiri kapena atatu, mawu onse azitsimikizika. Ndiye kuti zija ndimanena inezi, wena manena kuti ndine munthu wamsalazi, ndiye kuti nzenzenedi, chifukwa vavomereza iwowo kuti mbomali limene iwo mpaka pano akadali vice president kuli kuba ndi katangale wothinana. Zikumamveka bwanji akamanena kuti boma la Amutharika ndi lakatangale, akunena wachiwiri wawo? Inu mukumazimva bwanji kunjako, kunja kwa boma? Mwanena kuti wadakali mbomabe, akumanena kuti boma lawo ndi lakatangale. Inuyo watching from the sidelines, mukumazimva bwanji, Dr Chakwera? Mwina popeza mufunsa ine nkankubwezerani funsolo kuti inuyo ndiye kuti muzimva bwanji. Iya, inenso ndikufunsani kuti muzimva bwanji. Chifukwa nthawi zina ukhoza kusokonezeka maganizo. Munthu aulankhulayo ndi munthu wamkulu, munthu wa ulemu wake, the number two citizen in the country. Ndiye akunena kuti boma nutumikiramo ineli nlakuba, nlakatangale, silili bwino, koma ine nutumikira nalobe. Ndiye kuti mulifa bwa, because if you are not part of it, you shouldn't be in it. Kunena chilungamo chake nchakuti a vice president, munthu wamkulu, akuvomereza kuti boma ili silili bwino. Kuti munthu awamve zenizeni, monga muchamachitira anthu m'mayiko osiyanasiyana, anthu amene amanena kuti ine ndayima pano pa fundo yakuti yakuti, koma chifukwa choti fundo imeneyi boma ili ngakhale kulipangira silikufuna kutsata kuti tikonze zinthu, boma ili nloyipa ili, sindifunanso ndikhale ndi boma limeneli. Ndiye anthu amanena kuti oo, mwachiona chilungamo amene chimakhalira. Koma kuti ineyo ndine wachiwiri kwa boma luwononga, koma awononga sindine, ndi woyambayo, muona kuti chilungamo chake chikumveka bwino? Ndiye akanatani? Mufuna, because sindikumvetsetsani. Simunimvetsetsani? Sindikumvetsetsani. Eya, ine ndikukuwuzani kuti inu ndi ine tikugwira ntchito limodzi, ndipo inu mwapezeka ndi vuto, ine nalipeza vutolo, koma nikuti mgwirizano wathu tisasiye ngakhale inuyo muliwononga zinthu. Ndiye kuti ineyo zikugwira chifukwa ngati mwapeza chifukwa chakuti izizi nzinthu zolakwika ndipo siziyenera kuti zitsatidwe, ine tinokuwuzani kuti ngasi mnanena kuti abwera panopa nkuti yayi, adabwera kalekale, ndi vice president wa dziko, mpatseni ulemu. Zaka 4 zonsezi ine ndakhala ndikulankhula zinthu zokhudzana ndi machitidwe oyipa aboma ili ndi nkhanza zawo ndi kuba kwawo ndi katangale wawo. Iwo analipotu. Wayamba kulankhula lero chaka chachinayi ali vice president, ndipo vice president sanasiye, akadali vice president tikukambiramo. Ndiye ndikunena kuti on matters of principle, munthu umaonetsa kuti this thing I am not for it, and because I'm not for it and they want to continue with it, I don't want to be part of it. Zimenezo sadafune, akuti ine ndipitiriza kukhala vice president wa dziko lino, koma ndikutsimikizireni Amalawi, boma limeneli silili bwino. There is a contradiction within that. Mwachitsanzo, iwe ndiwe vice president, ukuti ndikadzalowa mboma, panopa uli kutiko? Kamunimvetsa? Ndikumvani kwambiri. Izi zinzofunika kuti zifotokozeredwe bwino kwa Amalawi, chifukwa atiuze kuti ineyo ndanena zakuti nthawi yakuti, ndanena zakuti nthawi yakuti, anthu yawa samvera, anthu yawa ni nkhutukuve, ndiye sindifunanso kuti ineyo azinena kuti nili gawo limodzi la boma lomweli. Inuyo, ine nakhala ndikulankhula, ndipo ndikalankhula ndimalankhulanso molimba, palibenso wina amene walankhula nthawi zina molimba mmene ndalankhulira inemo, kuti paja azinena kuti mwina mutu wanga sugwira bwino, chifukwa ndimatchula ndi mayina awo. Inuyo a vice president mudakhala nawo, ifene ndidamvera mululankhulana pa program ngati inoyo, adakuwuzani kuti ali ndi mayina, ali ndi failo, akupatsani, adakupatsani failo ya ya anthu amene auwononga mboma ili? Asadabweretse. Koma ikumbuka nkhani nanena? Adati akupatsani patapita nthawi yanji? Mwina tibwerere tikafunse kuti kodi mayina aja ali kuti. Nga inuyo safunsa bwanji kuti mayina aja ali kuti? Ngano lero limene Yeah, papita kanthawi, yeah. Nthawi imene ijaso mudawafunsanso kuti kodi izi muchitazi ndalama zake muzitenga kuti? Adanena, aliyense Amalawi amamva, chifukwa ine ndamveranso kuti aya ena sautithandiza ali mDPP momwemo, DPP yakubayo, yakatangalero. Ndiye kuti zinthu zikuyenda bwanji? Kodi bwanji simufuna kuti afotokoze bwino zinthu zimenezi? Monga mwanena kale kuti inuyo mwakhala mukamba za katangale ndi zina zotero, nchifukwa chiyani uthenga wawo ukukhala ngati ukuchita resonate ndi anthu ambiri kusiyana ndi inu? Kusiyana ndi ine? Koma uthenga wonu omweyo ndimanena ine. Kuti zimene mwakhala mukunena nzomwezo ndithu. Nzomwezo. Ehe, koma iwowo akhala ngati anthu zikuchita resonate, chifukwa chani? Oh, mwina chifukwa cholankhulira chake nchanyowani. Kapena atu mwina kapena tanthauzo lake limene, chifukwa inuyo ndinu mboni, at times TV, at times radio, at times mapepala aja, ma newspaper. Kumbuyo konseko mwakhala mukunena zimenezi, ndikalankhula mwakhala mukuyika pa ma front page, mwakhala mutsimikizira Amalawi, amayimbanso mafoni akunena kuti akuvomerezana zimene nenenezi. Ndiye mkanena kuti sizuchita resonate na Amalawi chifukwa chonena kuti wina wafotokoza nkhani zomwezo, ndiye zuchita resonate, ndiye kuti pamenepo tanthauzo lake akungovomereza kuti zimene akhala akunena Chakwerayu nzenzene, umboni wake tili nawo, ineyo ndili komweko, nzimene tiwakhala unena. Ndiye tsano anthu ali ni chidwi kuti oh, khani zinthu zija nzedidi, tatiye tichereze, nanga walakwa? Oho, a vice president akuchitanso resonate kwambiri ndi the new voters pa nkhani ya promise yawo ya ntchito. Akamalankhula akumanena kuti mboma lawo it will create 1 million job, ntchito 1 million. Pa nthawi yanji? I don't know, it's in first year, I think. Yeah, first year. Chaka kungotenga boma in their first year adzachita create 1 million jobs. Inuyo Dr. Chakwera, nkuona kwanu, mukuona kuti this promise, is it realistic? Mwina kaya paja nanenaponso kale kuti mwina you're asking the wrong question. Oho, funso likhale loti chani? People in this country need jobs. Young people need jobs. People are languishing out there. Companies are downsizing, they are closing. Jobs are not being protected. Nkhani imeneyo isakhale kuti 1 million jobs, kodi is this realistic or not? There are more than 4 million people amene akusoweka ntchito pali pano. Ndiye tizikambadi za ntchito zofunikira zoposanso 1 million iyo. Chifukwa Malawi wafika pozunzika zedi. Mutati mupite ku Makata, ku Blantyre kuja kudali ma industry, makampani, ma factory ankhaninkhani, adangokhala wochepa wowerenga kumanja, chifukwa chakuti anthu adatseka zimenezi, ndiye kuti zintchito zidatayika. Anyamata ndi asungwana kofunika athandizidwe kuti apeze chochita. Ndiye kuti kunena kuti, "Ah, is this realistic?" Yeah, that's not even the question. What is the question then? The question should be, how many jobs do Malawians need? Let's create as many and beyond 1 million. Kuopsa kongochita create 1 million jobs, kapena ubwino wake kaya kuopsa kwake ndikuotani, Dr. Lazarus Chakwera? Ehe, tsopano muone chonchi. Boma lizi let me say lizichita create environment yakuti anyamatawa akamayambitsa ntchito zizipitirira ntchito zija, osati mwana ofera mchikuta. Ndiye kuti boma lili bwino. Pali panopa environment ya mdziko muno sikupangitsa kuti anthu amene ali ndi nzeru zoyamba ntchito zawo, ntchito zija zipitirire, chifukwa zofera m'mazira. Mpofunika kuti tikonze zimenezo. President yo sikuti ndiyeyo achite create ntchito zayo, koma tikakonza zinthu, tikonze malamulo ake, anthutu akuthinidwa. Anyamata enawo atu amayendayenda kumakatenga magalimoto uko, koma galimoto yokagula 2000 dollars kunoku afuna adzachaje $5000 msonkho, sangapindule. Tikukamba kuti anthu athandizidwe, titsitse misonkho imeneyi, zikhale zinthu zothandiza Amalawi, Amalawi akhale ndi ndalama m'matumba mwawo. Zimenezi akakhala nazo, azisankha kuti tiye tsopano uyu achite create ntchito iyi, ntchito imeneyo ipange ndalama zoti achite create zintchito za anthu ena 10 uchokera pamene pachapo. Ndiye kuti zikhala zinthu zogwira msewu zedi, Amalawi apindula kwathunthu. Koma environment ngati simusintha, ndiye ndibwerere ku nkhani ija yonena kuti ngati sachira mwanayo chifukwa choti ali mchipatala mu intensive care, pofunika poyambayamba nkupereka mankhwala oti akachira. Mwachita create environment yoti anthu achite create jobs and more jobs than a million. Kuti ntchitozo tikazichita create zikhalebe, zisafe. Zisafe. We must not just create, we must also protect. So there is no promise from Malawi Congress Party? Promise yoti? 2 million jobs, 5 million jobs, or did I say, I heard you say 4 million. Is that your promise to Malawians watching us tonight? Ine ndifuna term yoyamba imeneyi, we must create as many as 4 million jobs. 40 billion zina zija zidakhala abused zija, nzinthu zonena kuti anthu angofuna kuti apereke tokenism: iwe tachita uyambezi, iwe tachita uyambezi. Anthu akuchita abuse, adachita abuse zinthu zotulukiratu pa zindalendale. Adachita abuse MAREF, adachita abuse YEDEF, amachita abuse zinthu zachindalendale zochitika ngati mufuna kuyendetsa chifukwa choti mufuna kampeni yanu iyende. Tikakonza zinthu, I can assure you kuti tikhoza, even within the first 100 days, create an environment yoti anthu akhoza kulembana zintchito zosiyanasiyana over 500,000. Tikuti budget imene tipange ikhala rescue budget. Within that budget tiyike even more than 100 billion yoti ithandizire kukonza zinthu za mtundu umeneyo. Tichita create more than a million jobs, koma osati kuti aya zimenezo zikhoza kutheka tsiku limodzi, iyayi. Ndikunena kuti chiritsani mwana. Chitani create environment yakuti anthu achite prosper, achite create wealth. Akachita zimenezi, muona kuti boom ichitikadi. Kafunseni makampani ku Blantyre, kafunseni makampani ku Lilongwe, kafunseni makampani ku Mzuzu, kafunseni mmene akuchotsera anthu ntchito. Another contentious issue in this election ndi ya quota system. Boma la MCP lidzachita bwanji handle nkhani imeneyi? You must understand that the quota system is a flawed answer to a genuine problem. Nkhani ya quota imaoneka ngati aspirin munthu utadwala nthenda ina, ndiye nkumaoneka ngati anapezako bwino, koma si yankho ayi. Quota system si yankho. Si yankho la vuto limene liliko ku Malawi. Niyofunika quota system ichotsedwe. Ndiye tichite deal ndi vuto lenileni. Vuto lake la mtundu wanji? Vuto lake lakuti kwathu kuno, when we talk about tertiary education, ndi privilege ya anthu ochepa kwambiri. Amene amachita qualify kuti akhoza kuthandizika ndi ankhaninkhani. Maphunziro zotsatira za MSCE zitulutsidwa posachedwa, koma za chaka chatha zija mtati muzione, mudzapeza kuti anthu amene apite ku maphunziro apamwamba, mwa wonse amene adakhoza, mwina mudzapeza mwina nthawi zina 4000 out of 70 chakuti 1000. Kuno kwathu kuno kuli vuto. Ndiye ife amene tifuna kuthana ndi quota system, chifukwa sikoyamba kukambapo nkhanizi, takhala tikukamba nthawi zonse, tifuna tithane ndi vuto lenilenilo limayambitsa kuti zimenezo anthu aziyesa ngati yankho, pamene si yankho, ndi zinthu zachabechabe, ndi zinthu zosathandiza. Aliyense apite kolingana ndi mmene nzeru zake zilili, wosamtsekereza mwana chifukwa chakuti oh yeah, district yakuti tapereka quota yakuti, kwakuti tapereka quota yakuti. Zimenezo sindifuna. Koma ndidanena kuti popeza vuto lenileni lakuti mwana aliyense apite ku sukulu, apite sukulu yapamwamba, tisangoyikanso 4 year degree term, kukhalenso ma diploma, ma certificate, aliyense apeze chochita chimene akhoza kuchita nacho nkupindula nacho pa moyo wake. Ndiye tipereke environment imeneyo. Number one, tichite recapitalize ma university aboma. Number two, timange ma university wena. Ine ndali pa komiti yopanga ma university 6 ku Malawi kuno, imene malemu Bingu adayiyika kuti tikhazikitse zimenezo. Idangomangika imodzi, zina zonse zikungokhala miyala chabe ya maziko. Iyayi, tiyike ma university ena. Komanso number 3, tithandize ma institution a higher learning amene ndi wa private kapena private wake ndi mipingo. Nthawi yatithera. Yatha udyo kaya, koma ndati mfotokoze bwino. Chabwino, malizani pamenepo. Nkhani imene iyi yofunika zedi tikathandizira, chifukwa tine manena kuti angakhale ma secondary school amene timati national secondary schools, zimene anthu timasankhirako vana wathu ngati boma, ndi zamatchalichi. Ndiye kuti ma university amatchalichiwa tiwapatsenso subvention, tichite expand, mwana aliyense akhale ndi malo. Ndiye kuti tathana ndi vuto limene limayambitsa zija zachabechabezi. The next question, sindikuyembekezera kuti you may be candid with me because you are an interested party, but I'll still ask you anyway. Ndiyo wane mmene tiyankhe. Chifukwa ndikuona kuti ndinube mbusa, ndiye mwina mukhala ndi chilungamo chifukwa cha mbusa, cha ubusa. A President Mutharika akumaliza zaka zawo, ali mu final term, chifukwa May tikuponyanso masankho. Out of 100%, mungapatse ma percentage anji mmene ayendetsera dzikoli a President Peter Mutharika? Tsonotu mukamapereka mayeso, ndiye kuti pamakhala standard paper ya mafunso. Ndiye munthu akamayankha umadziwa kuti nanga si ukuku uli ndi maansala wake. Tsono mwana akayankha zimene zija, wasukulutu, nkupezeka kuti wakhozako 2 pa 20, imakhala 20%. Munimvetsa? Ndiye nthawi zina, chifukwa chona kuti ma standard wa maphunziro kwathu kuno walowa pansi, timangoti wa 20% yumkhozetseni. Munimvetsa? Ndikukumvetsesani kwambiri, Dr. Chakwera. Tsono pa zinthu 20 zimene boma ili lidanena kuti zikuyimirira manifesto yathu, adakhoza komwina ziwiri zokha, ndiye kwina kwatsiriza nokha. 20% for President Mutharika from Dr. Chakwera. Tsomuyipatsa chani? Oho. Tikuti pamakhala mayeso ake. Okay, chabwino. Ine nangogwiritsa ntchito amene. Oh, chabwino. Tili ndi, ndakumvetsetsani kwambiri. Mwamvetsa? Ndakumvetsetsani kwambiri. Muli ndi, mukugwira ntchito ndi a Sidik Mia ngati vice president wanu, mulinso ndi a Harry Mkandawire. Kodi mwapeza kale running mate Oh, amene muyende naye pa ulendo wopita ku 2019? Oh, ah, pali pano kaya zimenezi nzinthu zija mumachita pa nthawi yake. Oh, chabwino. Koma pali pano nikugwira ntchito ndi ma vice president amenewa chisankhidwireni ku convention kuja, kuti tiyende Malawi yonse, tiwawuze anthu, kalembetseni, mudzavota, chifukwa chimene mudzavotere chakuti chakutichi. Ndipo nkhani imeneyi ni nkhani yakuti anu akefe tidzaona tsopano kuti kodi tiyende bwanji. Ndipo ineyo ngati Chakwera sinifuna kuchita zinthu mozembazemba. Chimodzimodzi mmenenso ndidachitira ulendo wapita, ndidachita zinthu kumafusa, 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 kuona kuti kodi mwaganiza bwanji, ma recommendation waja ine nkugwiritsa ntchito. So mwampeza running mate kapena simunampeza? Ndikadampeza ntalengeza kale. Koma tunena kuti pa nthawi yake tichita zimenezo. Oho. Ubale wanu ndi ma vice president wa ukuyenda bwino? Ndipo kuyenda bwino kwambiri. Choyamba ndidziwe ichi: wolemekezeka Sidik Mia si vice president wakumwera, ndi vice president wa Malawi dziko lonse. Chimodzimodzi Harry Mkandawire si vice president wakumpoto, ni second vice president wa Malawi yonse. Chimodzimodzi ine ndine president wa dziko lonse kolingana ndi chipani cha MCP. Ndipo tikugwira ntchito bwino zedi. Ukhozi watuma wena apite uku, wena apite uku, wena abwere kuno, wena achite izi, chifukwa tikulumikizana bwino mtundu wonse. Tikufuna mzimu umenewo upitirire. Ndinu mbusa. Amalawi atakusankhani kukhala president 2019, muzidzalalikirabe muli president? Pali cholakwika? Yeah, it's a question. Ntchito yanga ine. Anga ine ndesa kufunsa. Ntchito yanga ine nkukufunsa. So we might have a preaching president, isn't it? Moti utati watsogolera nyimbo walakwa? Moti kodi president akakhala mlimi, akasankha president, ndiye kuti asiye ulimi? Ayi, sangasiye. Tsono tiunena kuti uwu ndi utumiki, ubusawo, nchifukwa chakuti munthu utumikira, utumikire modzipereka, utumikire zosowa za wanthu. Ndipo mwina sungalalikire ngati mujochitira pagome, koma mwandimva nulalikira mparliament. Ezona, eh. Ambiri amadziwa kuti muli ndi amayi, timawaona, but very little is known about you. Can you tell our viewers the other side of your life? Ah, ah, tsano mkatiro mutanthauzaji? Ayi, muli ndi ana angati? Muli ndi zidzukulu zingati? Amayi aja Monica Gondo Nyagondo, waku Rumphi. Ine ndine wakuno kulilongo. Poti tulankhulirana kuno kulilongo. Zona, eh. Tidakakumanirana kumwera. Tonse tili ku university. Ndiye wina ali kupole, ine ndili ku Chanko. Tazikumana, ndiyetu mmene zidayambira. Ndiye Mulungu adatidalitsa ndi wana 4. Wonse adakwatiwa kapena kukwatira. Woyamba ndi mnyamata ikhayo tili naye. Ndipo Niki ali ndi matalente wakenso, ndi zolembalemba, ndi zoyimba, ndi mbusanso, ndi mkazi wake Rudo Mkukuka wakukasungu. Wachiwiriyu ndi mtsikana amene ali mtsikana wamkulu pa atsikana atatu otsatirawo. Adakwatiwa ndi mnyamata waku Karonga. Wachitatuyu ndi mtsikana, mwana wachitatu koma mtsikana wachiwiri, adakwatiwa ndi mnyamata wakuthyolo, abambo ake wakumangozi. Womalizayo adakwatiwa ndi mnyamata wakulikoma, amayi ake akuzomba. Ndiye kuti vana onse tili nawowa akaona dziko lonse la Malawi nkwawo, monga inenso ndimapita kwawo. Munaphunzira kuti secondary? Ku secondary ndinapita ku Mtendere. Secondary yotchuka zedi ya Katolika. Kumapitanso Kwamalirana. Kumapitanso anthu anzeru kwambiri. Materonso baba wake. Mudakhoza bwino unye? Ndakhoza bwino to the extent yakuti ndidasankhidwa kuti ndipite ku high school ku Chichiri, chifukwa ndinkafuna kukhala medical doctor nthawi imeneyo. Koma ndayika two choices. Ndiye atandisankhira kupita ku Chichiri, tayamba maphunziro a A levels, kenaka selection ya ku University of Malawi yatuluka, nkundika ku Chancellor College. Ine basi noganiza zina, nati ndipite ku Chanco. Ndi mmene tsopano malo mochita study my sciences, which I was good at, ndikhoza kukuwuzani kuti Chingerezi ndapeza 1, koma which I was good at, ku Chanco kuja ndakatenga ma arts nkusiya ma sciences waja, chifukwa by that time tsopano ndimaganiza kuti ayi, ndasintha za medical doctor, ndichita za arts. Tsopano ndinu dokotala. Ena in the thick of things amalankhula zambiri. Udokotala, ndikukumbukira nthawi ija mumatchula mayina Mutharika mparliament, adakutengetsani kwambiri. Udokotala uwu ngwa fake. Ndi udokotala weniweni umene? Komatu tsonotu munthu ne ndine wodala, chifukwa nthawi zina ngakhale ndakhala mkalasi ndi azungu, koma kuwachitanso beat azungu aja, chifukwa ngakhale nditapita ku Chanco nkumaliza, ndinapita ku South Africa, nkukachitanso maphunziro wena, nkuchitanso study German, nkuchitanso kuno ndayamba French. Ndiye tili kuja tinachitanso maphunziro wa honors, mene anali wa theology, kuchita study Hebrew, nkuchita study Greek, and ndimakhoza ndi ma distinction. So mmayankhula ziyankhulo zonsezo? Uwerenga. Okuwerenga. Zinazo nchifukwa Bible. Koma nanga sindikapita ku West Africa, ndimakapoloboshe cha France, Chifaransacho. Ndikakumana ndiye zanga chi German nkumakumbukira. Koma you know, when you don't use a language, you tend to lose it. So naphunzira ma language iwo, komabe so I have an honors degree after the BA I got ku Chancellor College, and then I have a master's degree, and then I have a doctorate degree. And I am, in a sense, an educator. And chifukwa cha maphunziro angawo, nchifukwa yake ndakhala involved msukulu zosiyanasiyana za maphunziro apamwamba, kumaphunzitsa pa kalasi ya MA, komanso titayambitsa pa African Theological Seminary, kuphunzitsanso pa kalasi ya PhD and kumaphunzitsa ma course woti we could use some of those biblical languages kuphunzitsa anthu ena akanjenjede within the African continent, amene timanena kuti palibe chifukwa choti azipita sukulu zapamwamba zakunja, tiziwathandizira konkuno. Even some of the missionaries who were part of my class, chifukwa choti they are student and they're looking at me as their prof, akhoza kuchitira umboni wa zinthu zimenezo. So they call you professor? Ah, zimenezo nchifukwa chake ndidanena kuti sindikufuna kuti azinitchula zimenezo, chifukwa anthu ena amangozitengera pa mgongo nkumaganiza kuti tiulimbira chifukwa choti wena na aprofesa. Aye. So they call you a professor? Oh yeah, I am their professor, but that was when I was teaching. Nthawi yatithera. I want you to look at our camera. There are people amene amachikonda chipani cha Malawi Congress Party, and there are others, we call them undecided voters. Mungauzenji why come May 21 akavotere Dr. Lazarus Chakwera? I want you to look at our camera and talk to our viewers tonight. We'll finish on that note tonight. All right. Amalawi, ine Lazarus Chakwera ndifuna kukudandaulirani, kukupemphani komanso mwachikhulupiriro. Mwaziona zimene zikuchitika kwathu kuno. Nthawi zina timangolankhula kuti tifuna zinthu zisinthe, koma pamene maganizidwe athu sitikusintha, machitidwe athu sitikusintha, dziko lathu lupitirira pansi. Izi mukuona umboni paliponse. Anthu amipingo atiuza mpofunika zinthu zitasinthika, Malawi akhale watsopano. Ngakhale anthu amene akhala ngati mwina zawo ziwayendera, mukakhala nawo pansi mukamva kuti ife kwathu kuno tuzunzikanso chimodzimodzi amene aja audandaula baja. Dziko lino nlofunika liwomboledwe, nlofunika kusintha kwenikweni kwakuti zinthu zikhale zokomera aliyense. Kuti zitheke zimenezi ndi udindo wa aliyense wa ife. Nchifukwa chake kwathu kuno tidavomereza demokrasi. Demokrasi eyo yonena kuti chitukuko chenicheni, kusintha kwenikweni, timakamba za development, timakamba za transformation, sizichitika zinthu zimenezi pazokha. Mukandiyika ndikhale president monga mudzachitira Meyi chaka chamawachi, tidzaonetsetsa kuti tonse tigwirizane kupanga kuti dziko lino likhale li dziko labwino lokomera aliyense, lotukuka kwenikweni, dziko labwino, great democratic, developed and yet with dignity. Zimenezo kuti zitheke, chonde munimvetse bwino, zitengere inuyo ndi voti yanuyo, koma kuti mdzavote zitengere kuti mulembetse. Kwinatu sanalembetse mpaka pano, phase yo ina ili mkati, koma inayo ibwera lina mwezi winawo ndi mwezi winawo. Kulikonseko tiye tikalembetse. Chiyembekezo chilipo, koma osati monga mwa chinyengo ayi, koma monga mwaona mtima. Ife takonzeka kuti tikutumikireni, dzikoli ligwire ntchito mothandizira wina aliyense wa inu. Chifukwa chake tidzaonetsetsa kuti anthu kumidzi kwenikweniko palibe kanthu kuli muli kwa Molere, kaya muli kwa Kameme, kaya muli kuli koma kumene, kaya muli kumchinji kuja, aliyenseyo apindule. ADMARC ikhale yakuti yagwira ntchito mogwirizana ndi mmene pulani idalili kale, osati kuti ADMARC ikhale nkhokwe yoberako zinthu za anthu ochepa amene akuyendetsa dziko. Mabungwe amenewa akakonzeka monga mmene tikufuniramo, misika ikakonzeka monga mmene tikuneneramo, tikakonza zinthu zakuti maphunziro ngapamwamba, za umoyo nzapamwamba, zinthu zimenezi tathana ndi kuba ndi katangale, chifukwa tifuna tinene moona mtima pano, zinthu zimenezi zimene zaononga dziko lino kuti mpakana tizingochucha magazi. Ife tikufuna kuthana zimenezizi. Kuti zitheke zimenezo, kulibenso wina amene ndikumuona amene akhale wachilendo kusiyana ndi amene aluchita nawo zinthu zimenezi kupatula Malawi Congress Party ndi Lazarus Chakwera. Nchifukwa chake ndifuna ndikupempheni, tiye tichite ndi mtima umodzi. Malawi ndi mmodzi, tikhalenso ndi masomphenya amodzi, chifukwa ndife dziko limodzi. Dr. Lazarus Chakwera, quite intriguing hearing you talk tonight. We wish we had more time. On behalf of our managers and indeed on my very own behalf, I would like to sincerely thank you for opening your offices here that we can come and ask you these questions. Thank you very much. It's been a joy, but let me just say one more thing. Because I realize Times Group is really doing this nation a service by not just covering people like myself, but everybody else, that people are able to make informed decisions and choices is because you are able to act as a channel that informs Malawians. And so it is commendable that you are able to talk to me today, and thank you so much, and I wish you all the best. Thank you very much for your kind words, sir. You are welcome. Tikatere ndiye kuti tamaliza zonse zimene tidabwera nazo mpulogalamu imeneyi ya Times Exclusive. Mpulogalamu imeneyi timacheza ndi Dr. Lazarus Chakwera, president wa Malawi Congress Party komanso leader of opposition ku nyumba ya malamulo. Ndine Brian Banda. Ngati muli ndi ndemanga za pologalamu imeneyi, we'd love to hear from you. Titumireni email brianbanda@bnltimes.com, brianbanda@bnltimes.com. Kufikira sabata yamawa pamene tidzabwerenso ndi pologalamu ina, ine ndi Brian Banda, wishing you the very best of the evening and goodbye.